Se necesita un océano de amor para reparar un gramo de dolor. El trauma y las heridas del pasado lo genera la falta de cuidado, el desprecio y la mala intención de un ser humano a otro. Por eso el dolor pesa tanto, porque se requiere una tonelada de amor, de paciencia y de mucha bondad para equilibrar la balanza. Yo pienso que no es del todo cierto eso que dicen que no puedes comenzar una nueva relación si no has sanado al 100%. El trauma se genera en un vínculo, pero también puede sanarse en otro vínculo. No hay nada más terapéutico que el amor seguro, predecible y bonito. El amor sano repara siempre y cuando tú estés dispuesto a hacerte cargo de tu historia y también estés dispuesto a abrirte a recibirlo. En Onuma Matchmaking esto me lo tomo muy en serio. Mi trabajo no consiste en generar proyectos de rehabilitación emocional, es filtrar y conectar a personas maduras, conscientes y con la bondad necesaria para poder ofrecer ese océano de amor y querer construir juntos un puerto seguro.